sakjangmani khorang jotno lamsago takoktei bukhukjong khaklayo norok jotno kaham korongno tongkhana hinui hake phaidi tini jeng kaisa Bible study jeng khnai neleyana abo wngkha Heavens Book of Record eba langmani bijapni kokno tui takoktei bukhukjong Bible eba ilembak go phurungmani no rwksawi kaisa bijapni kok tongo abo wngkha langmani bijap hake phaidi a bijapni kokno kisasuk sawi manlayana tei a bijapni bising tei phatarni kok tamo tamni bagui borokni thani abo asukke sinani nangui tong langmani bijap wngkha o sungsarni joto borokni bagui kaisa bumung tisajaknai kaisa bijap tei joto hani joto dofa tei joto kokni borokni kaham tei hamyani laibuma rokni kokno mutu narakjaknai kaisa bijap hake phaidi tabuk jung a bijapni kokno kisasuk sawi manlayana hake video puilansim paithakjara nai tongni please phunukjakmani chapter 13 verse 8 o nai jung saimano o sungsar namjakya sinino chukna hawo suba yongkai toni thani bebak borokni no kahamti hamyani bagui bumung tisajaknai kaisa langmani bijap tongo honi tei chapter 22 verse 19 phunukjakmani arobo naikhe sawi mano kebo phano khorok sasuk o bijapni kok teri rok suijak tongma rokno sukmakhe a borok bo mothangjakmani bufangni bwthaino machaklak tamle hinba bo bini sumchokni bagui nakarjakmani bo manglak tei paithakni salo subra yongkai tor bini tongthai chukna hawo bo tlangglak hake a borok no langmani bijabo bumung tisajaklak belai kheno kirima singcha tei wanama singchako khajine takoktei bukhukjong o sungsarni joto borokno no kaitor salsa muthangui bini tongthai hakatal tei nokhakatal chukna hawo tlangnani kok tongmani phiaba khorok sasuk borok je langmani bijabo suijak tongmarok a bijabo suijak kok deri tongmarok no sukmakhe bo a borokno bini tongthai chukna hawo tlangjaklak tei bono muthang jaklak tei aro bumung suijak tongphano bono aroni bumung hoi khibinai hinui oro jung suijak mankha tei Revelation chapter 17 verse 8 jung nai arbo sawi mano je langmani bijabo bumung tisajakya abo tui borok wngkha belai kheno wanama singcha tei kirima singcha tamni bagui hinmale amo tui borok yabri no se khulumnai hinjago yabri hinmakhe shaitan manake kaitoni ari tei bini swari rok nono khulumnai hinmani ko shaitan tei bini swari rok wngkha o sungsaro hamung sinia matai atai rok tei agi tongmani borok tabuk kri khephiaba ulo phaipinai hinjago amorokno khulumnai rok borok soi kubui kaitono sawi manglak tei khulumglak jung kisa kaham ke wansugui naikhe saimano o sungsaro kaitor khoroksa tongmani se phiaba chukna ha tei sungsaro bebagoi joto borok joto ha joto dofani bagui kaitor khoroksa simino bongkha nokha sal tal athuki tei aro tongnai joto bebag rono snamnai sa bini yaktino kaitor bebakno snambaimani bono kari tei mungsapano snamjakya hake kaitor kwthang tong tutui phano kwbangma o ha sungsani borok sungsarni podre podni atai mutai rokno khulumbai kha tei sungsarni kaitor bai snamjak saltal athukri tei abo hai bafang bufang tuima tuislang hasuk holong rokno se khulumui tongbai kha aboni bagino sawo abo hai borok kaitorno siniui manglak tei khulumglak borokno yabri no khulumnai anai hinmani yabri hingke mungsa sia abono shaitan kaitoni ari wngnai borokno kaitor bini langmani bijabo bumung tisajaklak hinui saka aboni bagino khajine takoktei bukhukjong jung o kogrokno tei kahamke wansuknani nango tei sinani nango tei jung kaitoni thani chini sakni chayarokno
sawi siwi जों go siwi kaitoni bukhak kha kibli manke belaikeno kaham kuk hake chini bumung bo langmani bijabo bumung tisajagi mannai tei baitakni salo kaitor bai जों kathang tongplai mannai tei phunukjakni chapter 3 verse 5 जों sawi mano je boro rok o sungchani hamung sinia tongmung hambia tei abo bakhe gedal yawi kaitorni kaham tongnai rok langmani bijabo borokni bumung tongnai abo hoi khibijagla subayong bini borok hini gosinai khajina takukdei bukukjong o sungcharo gobang ma borok je tomung hambia tongo tomung hambia bai gedalai tongo borok ongkha sungchar kaitorno sawi maya kaitorni kaham phurungmani kaham mansukmani tei kaitorni kaham tongmungno sawi maya ni bagui o sungcharni podre pod matai adai hambia borokni tomungno srengui borokbo abono khulumma bai aboni bisingti khlaino borokbo podre pod sungcharni hambia tomung baikhe gedalai tongnai rok oborok baikhe tongya je borokno kaitor bini borokni ko sinai tei bini langmani bijabo bumung tisa nai hinisa aboni bagino khajin takutei bukjong जों फाइदि जों बक्तिनि जों असंचनि पथे पथ हामियारकनो खिबिउइ जों काइटनि फाइसिंगो जों खागिप्लि काइटनि गाहाम फोरोंमा बायखे जों दंलायानो दै फुनुकजाकनि चैप्टर 21 verse 27 no नायखे जाय अबो बसावै मानो जे बररकनि बुमुं लांमानि बिजाबो दंनाय आ बररक सिमिनो काइटनि दंथाय खोथारो हाबै माननाय Silingma singsa samung tangnai rok tatal rok tei danda baji nuknai rok dansak matai nok khulumnai rok borok a kaitorni aro habui mangla ni sajago tei Revelation chapter 20 verse 12 orbo naikhe sing sawi mano langmani bijabo suijak tongma tuino salsa supayo kaitorni baskango bosthumjak bainai tamo kotor tamo kusu beba borokno samung khlaima tuino bosthumjak bainai Botei bu kirima singcha te wanama singchani kok tamni himba je borokni bumung subrayong kaitorni langmani bijebo suijak gri borok bebak no bus kotor thumjaknai o singcharni bebak borokno kaham khlaine rok bo kahamni bus thumjaknai te hamya khlaine rok bo hamyani bus thumjaknai o singcharo tongnai ki bo korok chapano kaitorni mokolni bwskangni khari mannai gri abo hai jora salsa sokpainai aboni bagino जों फाइदि जों काहामनि बागै काइटनि langmani bijabo bumung tisajaknani bagै tei जों काहामनि बुस माननानि bagै जों tiarungi manke belaino kaham ongana tei chapter 20 verse 12 abo siyo je langmani bijabo je bumung kri rok horni ligo khiklai rejaknai aboni bagino takutei bukukjong tabuk chini bumung langmani bijabo tongnani bagui tamo जों khlai nari nangnai wanama singsa aboni bagino जों ilimba kathar Luke chapter 10 verse 20 o जों naikhi abo sawi mano je langmani bijabo bumung tisajaknai rok belaikino ba kaham ebake lamrima the Exodus chapter 32 verse 33 orke जों abo saimiano langmani bijabo bumung tisajak phano kebo khoroksa se bo haino hai sumsok khlai phike bini bumung hoi khibijaknai abo belaikino kirima singsa aboni bagino जों फाइदि waisa जों tumung kaitorni langmani bijabo bumung tisajaki mankhi जों tai haino hai sumsok khlaiawi tamung hambia baikhe जों gedaliawi kaitorni langmani bijabni bumung jini hujige teke tongmanani bagi khajini takukdei bukukjong norokbo tiar ongdi aboni bagino langmani bijab abo belaikino wanama singsa tei langmani bijabo o sungcharni borokni joto kaham hamyani laibuma aro tongo ke bofano kaitoni yakni yogui mannai tongla hake khajini takukdei bukukjong bahima tongkha norok o video no khnawi tei nai norok comment box o sidi tei norokni bagui ketal ilembakni kok
Bible study tamo khana ni mosung norok abo comment box suidi ang norok ni bagi katal video tubna ni bagi ang chai tak nai. Ai thak jora nai tangmani bagi belai belai kheno hambai.